le hamster et le train arc-en-ciel. Il était une fois un petit hamster nommé Nino qui adorait explorer le grand jardin derrière la maison. Ce matin-là, le soleil brillait doucement et une brise légère faisait danser les feuilles des arbres. Nino courait joyeusement entre les fleurs colorées quand soudain, il aperçut quelque chose de brillant, caché derrière un buisson épais. Curieux, il s'approcha doucement et découvrit une petite gare toute oubliée, presque recouverte de poussière et de feuilles mortes. Sur le quai, une vieille horloge suspendue au mur émettait un doux tintement, comme pour lui souhaiter la bienvenue. Nino cligna des yeux, étonné. « Mais qu'est-ce que c'est ?» murmura-t-il. Alors qu'il s'avançait prudemment, un grondement joyeux résonna soudain dans l'air. Le sol vibra sous ses petites pattes et un train merveilleux apparut devant lui, ses wagons éclatants comme un arc-en-ciel qui brillait sous le soleil. Les couleurs semblaient danser et changer, allant du rouge vif au violet profond. Sur le siège du conducteur, un hibou aux grands yeux sages et brillants le regarda avec un sourire bienveillant. « Bonjour, petit explorateur », dit-il d'une voix douce. « Je suis Orin, le conducteur du train arc-en-ciel. Veux-tu monter à bord et partir pour un voyage magique ?» Nino, le cœur battant, hocha la tête avec enthousiasme. « Oh oui, Orin, j'ai toujours rêvé d'aventures extraordinaires », s'exclama-t-il. Orin ouvrit la porte du wagon et l'invita à entrer. « Monte vite, mais tiens-toi bien, car le voyage ne sera pas comme les autres. Il te faudra être courageux et plein de gentillesse. » Nino grimpa avec précaution dans le premier wagon, ses petites pattes touchant le sol en bois lisse. Il s'installa près d'une fenêtre, ses yeux pétillants d'excitation. « Où allons-nous, Orin ?» demanda-t-il. « Notre première destination est le royaume des nuages », répondit Orin en faisant partir doucement le train. « Là-bas, les habitants ont oublié comment rêver. Toi seul peux leur redonner cette magie. » Le train commença à rouler, doucement d'abord, puis de plus en plus vite, traversant les jardins, les forêts et les collines. Des arcs-en-ciel se dessinaient autour du train, illuminant le ciel. Nino sentait l'air frais caresser son pelage. Son cœur battait fort, rempli d'espoir et d'aventure. « Prépare-toi, Nino », lui dit Orin en souriant. « Ce voyage va changer ta vie et celle des royaumes que nous visiterons. » Le petit hamster regarda le paysage défiler, rêvant déjà aux merveilles qu'il allait découvrir. Le train arc-en-ciel glissa doucement hors du jardin et s'éleva dans le ciel. Les couleurs des wagons scintillèrent dans la lumière du soleil, et Nino sentait le vent léger qui lui chatouillait les moustaches. Après un long moment à traverser un voile de brume douce, le train arriva au royaume des nuages. Tout autour, il n'y avait que du blanc, des nuages moelleux et cotonneux à perte de vue. Le silence régnait, presque mystérieux. Nino descendit du train, ses petites pattes s'enfonçant légèrement dans la surface duveteuse. Il regarda autour de lui, émerveillé mais aussi un peu inquiet. Des moutons tout doux, couleur de coton, se tenaient près d'un grand arbre blanc, les yeux baissés et l'air triste. Nino s'approche doucement, ne voulant pas les effrayer. « Bonjour, je m'appelle Nino. Pourquoi avez-vous l'air si triste ?» demanda-t-il d'une voix douce. Un petit mouton leva la tête et répondit d'une voix faible. « Nous avons oublié comment rêver. Nos rêves se sont envolés et avec eux, toutes les couleurs des nuages ont disparu. Maintenant, tout est blanc
sans vie ni magie. Nino fronça les sourcils, pensif. « Comment avez-vous oublié de rêver ?» demanda-t-il. Le petit mouton expliqua. Le vent des rêves est parti, emportant avec lui notre imagination. Sans rêve, nous ne pouvons plus colorer le ciel. Nino regarda le ciel blanc, puis ses pattes. Il se rappela d'une mélodie que sa maman lui chantait quand il était triste. Il prit une grande inspiration et commença à chanter, doucement au début, puis de plus en plus fort. Sa voix était claire et joyeuse, une chanson qu'il inventait au fur et à mesure. « Oh, vent des rêves, reviens danser. Emporte les nuages, fais-les colorer. Rose, bleu, jaune, éclaire le ciel. Ramène la joie, le rêve éternel. » Au fur et à mesure qu'il chantait, les nuages autour d'eux commencèrent à changer. De délicates teintes roses apparurent, puis des bleus tendres et des jaunes lumineux. Les moutons levèrent les yeux, émerveillés, et un sourire éclaira leur visage. « Les couleurs reviennent !» s'exclama l'un d'eux. Nino continua de chanter, sa voix remplissant l'air léger du royaume. Bientôt, les nuages furent tout colorés, comme un immense arc-en-ciel flottant dans le ciel. Les moutons sautillèrent joyeusement, leurs yeux brillants d'étoiles de rêves retrouvés. Un vieux mouton s'approcha de Nino et posa une patte douce sur son épaule. « Merci, petit hamster, tu as ramené la magie ici. Sans toi, nous serions restés prisonniers du blanc. » Aurine, le hibou conducteur, vint alors s'asseoir près de Nino. « Ton cœur est rempli de lumière et de courage, Nino, » dit-il en souriant. « Le train arc-en-ciel doit maintenant reprendre sa route. Le prochain royaume t'attend, la forêt en noir et blanc, où les couleurs ont disparu pour une autre raison. » Nino regarda une dernière fois le ciel coloré, le sourire aux lèvres. « Je suis prêt, Aurine. Continuons notre aventure. » Le train s'ébranla lentement, les wagons brillant encore des couleurs qu'ils avaient Stotopadios à ramener. Nino s'installa à sa place, le cœur léger et plein d'espoir. Il savait que le voyage ne faisait que commencer, mais il était prêt à affronter ce qui viendrait. Le train arc-en-ciel ralentit doucement en approchant d'un nouveau paysage. Cette fois, les couleurs avaient disparu comme par magie. Devant Nino s'étendait une forêt étrange où tout semblait dessiné au crayon. Les arbres, les feuilles et même les animaux semblaient figés en noir, blanc et gris. Un silence pesant régnait, comme si la forêt retenait son souffle. Nino descendit prudemment du train, ses petits yeux curieux scrutant chaque recoin. Il avança doucement parmi les troncs d'arbres sans couleur. Un bruissement attira son attention. Derrière un buisson, il aperçut un caméléon assis, les épaules basses, l'air boudeur. Ses écailles, habituellement chatoyantes, étaient ternes, grises, sans vie. Nino s'approche avec douceur. « Bonjour, je suis Nino, le hamster du train arc-en-ciel. Pourquoi est-ce que ta forêt est si triste et sans couleur ?» Le caméléon leva lentement la tête et répondit, la voix un peu rauque. « Je suis le gardien des couleurs de cette forêt. Mais je les garde toutes enfermées dans ce coffre magique. Je ne veux pas que les autres en profitent. J'ai peur qu'ils me trouvent moins beau, alors je garde tout pour moi. » Nino fronça les sourcils, touché par la tristesse du caméléon. « Tu sais, la vraie beauté ne vient pas de ce qu'on possède, mais de ce qu'on partage. Si tu gardes toutes les couleurs pour toi, la forêt ne peut pas vivre et grandir. Viens, aide-moi à ouvrir ce coffre. » Le caméléon hésita, puis regarda Nino avec un faible sourire.
D'accord, mais j'ai peur que tout disparaisse si je fais ça. Parfois, il faut prendre des risques pour découvrir de belles choses, répondit Nino avec confiance. Ensemble, ils approchèrent le coffre posé sur une pierre plate. Nino posa sa petite patte sur le couvercle et le caméléon souffla doucement avant de soulever lentement le couvercle. À l'instant où le coffre s'ouvrit, une lumière éclatante s'échappa, suivie de centaines de petites étincelles colorées qui s'envolèrent en tourbillonnant. Des rouges flamboyants, des verts éclatants, des bleus profonds, des jaunes brillants. Les couleurs s'échappèrent comme des papillons lumineux, se répandant sur chaque feuille, chaque branche et chaque pierre de la forêt. Le caméléon s'émerveilla, ses écailles reprenant peu à peu leur éclat. « Je n'avais jamais vu ça », murmura-t-il les yeux brillants. « La forêt est magnifique. » Nino sourit. « Tu vois, la magie des couleurs est plus forte quand elle est partagée. La forêt est heureuse, et toi aussi. » Le caméléon hocha la tête, plus léger. « Merci, Nino. Je ne garderai plus jamais les couleurs pour moi seul. Elles sont faites pour que tout le monde en profite. » Juste à ce moment-là, Aurine, le hibou, apparut en volant. « Le train arc-en-ciel doit repartir. Le dernier royaume nous attend. C'est un lieu spécial où la parole a disparu, mais où la joie peut tout ramener. » Nino fit un dernier tour d'horizon. La forêt vibrait de couleurs et de vie retrouvée. Il monta dans le train avec un cœur plein de gratitude. « Allons-y, Aurine. Je suis prêt pour la dernière étape de notre voyage. » Le train arc-en-ciel s'arrêta enfin dans un village silencieux, où aucun son ne venait troubler l'air. Nino descendit, intrigué par ce calme étrange. Partout autour de lui, les maisons semblaient endormies, et les habitants, immobiles, évitaient de parler. Leurs visages montraient une inquiétude silencieuse, comme s'ils craignaient que leur voix ne cause des ennuis. Le petit hamster s'approcha doucement d'un groupe d'enfants, assis sur un banc. « Bonjour. Pourquoi est-ce que personne ne parle ici ?» demanda-t-il avec douceur. Une fillette aux yeux tristes baissa la tête. « Ici, dans le royaume du silence, tout le monde a peur de faire des erreurs en parlant. Alors, on préfère garder le silence. On craint que nos mots blessent les autres ou que nos voix ne soient moquées. » Nino réfléchit un instant. Puis il eut une idée lumineuse. Et si on organisait un festival de rire et d'histoire ? Un endroit où chacun pourrait raconter une petite histoire, même si elle n'est pas parfaite. Où on pourrait rire ensemble, sans peur. La fillette leva les yeux. Un faible sourire commença à illuminer son visage. « Tu crois que ça marcherait ? » « Je le sais, » répondit Nino avec confiance. Il courut vers la place du village et commença à décorer avec des guirlandes colorées et des lampions brillants. Peu à peu, les habitants, curieux, sortirent de leur maison. Nino monta sur une petite estrade et lança la fête. « Mes amis, ce soir, c'est la fête des voix. Chacun pourra raconter une histoire, faire un bruit rigolo ou chanter une chanson. Personne ne sera jugé et tout le monde pourra rire ensemble. » Une vieille dame osa la première. Il était une fois un chat qui voulait devenir un roi. Sa voix trembla au début, mais bientôt les enfants éclatèrent de rire. Encouragés, d'autres se mirent à raconter des histoires drôles ou inventées. Certains chantaient, d'autres faisaient des bruits d'animaux. Les rires commencèrent à remplir l'air, doux d'abord, puis de plus en plus forts.
Le village tout entier semblait s'éveiller d'un long sommeil. Les voix se libéraient, s'entremêlaient en une joyeuse mélodie. Les habitants oubliaient leurs peurs et leurs doutes. Un petit garçon cria joyeusement. « Je veux raconter une blague sur un lapin !» Et toute la foule éclata de rire à nouveau. Aurine, le hibou sage, apparut soudain en volant. « Nino, tu as ramené la vie dans ce royaume. Grâce à toi, le silence s'est transformé en joie. Le train arc-en-ciel brille plus fort que jamais. » Nino sourit, les yeux brillants. Il regarda autour de lui, voyant les habitants parler, rire, chanter ensemble. Il comprit alors que le vrai trésor de ce voyage était la joie partagée et le courage d'être soi-même. Alors que le soleil se couchait, baignant le village d'une lumière dorée, le train arc-en-ciel émit un dernier éclat lumineux. Nino monta à bord pour rentrer chez lui, le cœur léger et rempli d'espoir. Morale de l'histoire. La magie la plus précieuse est celle que l'on partage avec les autres. Oser s'exprimer et offrir sa joie aux autres peut illuminer le monde. N'aie jamais peur d'être toi-même, car c'est dans le partage que naissent les plus belles couleurs de la vie. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!